Kaubru News channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini yo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no ang kautma thethai su sa ye khnari choungmo khupor khe bo se. Chung joto sipai nuhpai ye tong ou, khe social media wo pho betha viral ong ye tong ou. Myanmar wo nching yo ruhkhlai ye hoih nai chini Bru rao phaija ye Mizoram bo taoh wo soronarthi dei khe klái ye tongphailai ou. Abo ni kautma wo se ang nrao joto mma-mpha takhu mkhu no je gothemo dei khe sa ye khnari choung ou. Myanmar zaga wo tongnai chini Bru rao sei, bo taoh wo nrao nai ye tongmo, nuh ye tongmo rao khe. Brao khe Myanmar wo nching yo phehlai ye, ro Mizoram wo soronarthi klái ye tongphailai ou. Brao khe taoh wo brao samung tang ye tongmo khe, nijer ni pasa la ye tongnaima bo panda wo. Taoh wo brao yengsai rao sulai ye, nouh rao tanglai ye, pasa je chámo dei khe ye brao lalaipai ye tongja ou. Himba brao ni sahka wo sorkari borkari kaham khe nai ya, kaham khe haba pho no la ya. Jati sunaroi, jati kangali ongmo dei khe ye, tini chaya chuh ya kangal gorib rao bo panda wo le sorkari pho kaham khe nai ya. Are khe ong ye tong ba ye, tini brao ba panda wo, je chuhmo jora wo, je maimo jora wo, je gothemo jora wo, tini nung ang chini takhu mkhu ongmo dei, baithang thang ha ongmo dei, mthui thang ha ongmo dei, brao ni sahka wo je maimo jora wo nung ang bahcha ye nangkhruh ya ha si khe, bo Myanmar ni phainai chini takhu rao le tini uanamo bai chintamo bai khe ye chánai nuhnai khaukchoima khe ye masing kchangma rao wo thuanai ri rao khasa khanang khe mai bi ya ongmo ni tate wo khaukchoima khe bipoto toi dei tolai ye tong ou. Ongba ye nrao joto bo Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao joto no request khe mchumo khe bo se. Tini nini thing yo, aini thing yo, je maimo jora wo, je chung yakchuhmo jora wo, brao no nangkhruh ya ha sing khe brao le khaukchoi ruh, khaukchoi ruh song thanai ha. Ongba ye tini jang jang yaksi yagra wo company samung tang tongnai rao, sorkari chakri tang tongnai rao, akhe businessman ong ye tongnai rao, je tore more khe ye ong ye tongnai rao, chung joto tini gbang se nangkhruh mai phi ya pho, khauha khaunoi pho je yapha wo tongjamo no, brao ni sahka wo nangkhruh naima ba panda wo nrao joto no ang request khe ou. Nai ni ra di brao ni pasa brekhe lapai tong. Nai ni ra di sorkari haba de da la ya le bo no chi se chung si ou. Takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Tini chung jati thang ha, baithang thang ha ongmo dei, mthui thang ha ongmo dei. Tini brao no nangkhruh ye zai khe nai le nini aini samung sei. Chung keha keha no nailai tong ya mani khe ye. Boro wo brao ni account number, boro wo contact number rao pho loh ha ripai ye toing nai. Aboro wo je yakchuhmo jora wo, je nung mai msing, ang mai msing, abo account number wo chung thanng ye nangkhruh phi mai ya pho, je maimo jora wo khauha khaunoi pho abo account number wo dakhlai ye hoih naima ba panda wo joto nrao mma-mpha takhu mkhu rao no request khe mi sei. Ong sing khe bo mangthaoh phi ya ye, brao ba panda wo chung joto prathona khelai na, sorkari borkari kaham khe nai ye, tini tre tre sornathi rao klái ye maimar ma maimo dei khe ye, tini chini Myanmar ching phainai chini Bru rao pho, brao pho mai naima ba panda wo khe ye, brao ni sahka wo prathona khe khruh nai hing ye nrao jan jan khathoimo Isor no saing khruh nai hing ye ang nrao joto no kabo sei. Brao ni account number bai contact number rao loh ha zai khe ye ri ye toing nai. Nrao uaingsouh ye je yakchuh jam sing rikhruh naima ba panda wo nrao joto mma-mpha takhu mkhu bahaing thangha thui thangha rao no request ma kabo jam sei.